Шевли ачашшӑн ҫиҫтер, лӑпкатӑр кӑмӑлтан сана. Чӗре саламӗ ӑшшӑн вӗҫтер, ил йышӑнса йӑлтах ӑна. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр ытарайми телекуракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ытти уявсем ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Асамлӑ, чуна тыткӑнлакан хӗллехи кунсемпе пӗрлех эпир пысӑк та паллӑ ҫуралнӑ куна уявлама васкатпӑр. Паян та пирӗн ратнишӗн паллӑ кун. Ҫак илемлӗ кун ҫут тӗнчене пысӑк чунлӑ ҫын, ырӑ чӗреллӗ анне, ачаш туйӑмлӑ асанне кукамай, Шупашкар районӗнчи Хачӑк ялӗнче пурӑнакан Галина Филипповна Фомина килнӗ. Пурнӑҫ тутине туйнӑскер паянхи кун тӑватӑ тӗпренчӗкӗпе, ҫичӗ мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукпа киленсе пурӑнать. Эпир ӑна ҫутӑ уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, тулӑх пурнӑҫ, ҫирӗп сывлӑх, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Галина Филипповна Фомина кӑрлачӑн ҫирӗммӗшӗнче 85 ҫул тутарчӗ. Вӑл 50 ҫул тӑван колхозрах дояркӑра вӑй хунӑ, пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн та пӗчӗклетмен вӑл хӑйӗн пысӑк кӑтартӑвӗсене. Районти чи лайӑх доярка ятне ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ медале тивӗҫме пултарнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Чӑваш АССР Аслӑ Совет Президиумӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе Петр Васильевичпа тӑватӑ ача ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларни те ял-йышра хисеплӗ Галина Филипповна. Унӑн икӗ хӗрӗ Светланӑпа Вера ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятсене тивӗҫнӗ. Василий ывӑлӗ Мускавра вӑй хурать, кӗҫӗнни Сергей Шупашкар районӗн потребсоюз управленийӗн правлени председателӗ. Хачӑксем Сергей Петровича ял мухтарӗ, старости пулма та шаннӑ. Ачисем пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Галина Филипповна хӑйӗн юратнӑ мӑшӑрӗпе Петр Васильевичпа ачисем пурнӑҫ тилхепине ҫирӗп тытса пынишӗн савӑнаҫҫӗ. Ҫитӗнсе пыракан ҫичӗ мӑнукӗнче хӑйсен малашлӑхне кураҫҫӗ. Хаклӑ Галина Филипповна, юбилей ӗҫӗпе чунтан саламласа чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсем парнелетпӗр. Ҫемьере килӗшӳпе тӑнӑҫлӑх, юрату хуҫалантӑр, ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, умри ҫулу такӑр пултӑр. Аннене, хунямана, чи ачаш кукамая саламлатпӑр паян, хӳхӗм пул эс ялан. Тав туса та пуҫ тайса савӑнатпӑр эс пуртан, юратса, телей сунса ыр сунатпӑр кӑмӑлтан. Пирӗн анне калама ҫук маттур, вӑл пыл хурчӗ пек ӗҫчен, ҫурхи сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ. Пысӑк чун-чӗреллӗ ҫын. Кил-ҫурта илем кӳрет, пирӗншӗн, ачисемпе мӑнукӗсемшӗн ырми-канми тӑрӑшать. Анне ҫак ҫулсене ҫитнине пӗрре те ӗненес килмест. Юратнӑ ҫынна ватӑлтарас килмест. Пирӗншӗн анне яланах ҫамрӑк. Паянхи кун вара эпир, ҫывӑх ҫыннисем, юратнӑ ҫыннӑмӑра, хаклӑ аннемӗре, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ яланах такӑр та тумхахсӑр пултӑр. Аннеҫӗм, сана мӗнлерех юратнине, хисепленине эпир сӑмахпа каласа та пӗтерес ҫук. Ҫӳлти Турӑ сана упратӑр, ырлӑх-сывлӑх пиллетӗр. Юратнӑ аннене эпир илемлӗ юрӑпа саламлатпӑр. Тата ҫавӑн пекех раштав уйӑхӗнче Светлана 60 ҫул, Вера 55 ҫул тултарчӗҫ. Аттепе анне пӗрлешнӗренпе 2017 ҫулта 60 ҫул ҫитрӗ. Икӗ мӑнукӗн ҫуралнӑ кун пулчӗ. Ҫак кунсенче кӗҫӗн мӑнукӗ ҫут тӗнчене килчӗ. Пурне те чунтан-чӗререн саламласа ӑшӑ сӑмахсем парнелетпӗр. Чӗререн саламласа мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ юрӑ парнелетпӗр. Тӑри-ши эс, чӗкеҫ-ши эс, пӑрчкан-ши эс, анне? Ҫут сывлӑма кайӑкӗ пекех ӗҫчен-ҫке эс, анне. Тӑри те эс, чӗкеҫ те эс, пӑрчкан та эс, анне. Ҫӳле вӗҫме патвар ҫунат хушатӑн эс, анне. Ҫеҫкем анне. Пыл евӗр сиплекен ялан сан сӑмаху анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс анне. Ҫут ҫӑлтӑр-ши уйӑх-ши, хӗвел-ши эс анне? Инҫе чухне те сан сӑну умрах ҫӳрет анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми анне. Тӑван килти тӑван хӗвел эс пирӗншӗн анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми анне. Тӑван килти тӑван хӗвел эс пирӗншӗн анне. Тӑван килти тӑван хӗвел эс пирӗншӗн анне. Тӑван килти тӑван хӗвел эс пирӗншӗн анне. Паян тӗлӗнмелле илемлӗ кун. Юратнӑ ывӑлӑн, мӑшӑрӑн, аттен ҫуралнӑ кун. Сенкер экран ҫывӑхне Сергей Михайлович Краснова чӗнес килет. Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑрӑма, хаклӑ тӑванӑмӑра ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хакланине, хисепленине пӗлтеретпӗр. Паян пирӗн ҫемьере паллӑ кун, пысӑк уяв. Пирӗн юратнӑ ывӑл, ытарайми мӑшӑр, маттур кӗрӳ, хаклӑ атте Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнче пурӑнакан Сергей Михайлович Краснов хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Сергей, эсӗ ҫамрӑк-ха, маттур, аллусем те ылтӑн, кӑмӑлу ырӑ. Санӑн ҫулусем ҫамрӑклӑхран вӑйпитти вӑхӑта куҫнӑ самант кӑна-ха. Иртнине пӑхсассӑн мӗн чухлӗ ӗмӗтленни, пурнӑҫа кӗртни ӑшӑ йӑва ҫавӑрни. Малта вара малашлӑх, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗмӗтсем, телейлӗ пурнӑҫ пултӑр тетпӗр. Татьяна мӑшӑрупа, ачусемпе, тӑванусемпе ырӑ курса, савӑнса пурӑнма ҫутӑ малашлӑх, телейлӗ ӑраскал сунатпӑр. Мӗн кӗтни сан яланах пурнӑҫлантӑр. Сывлӑху пултӑр ҫирӗп хурҫӑран. Ҫул ҫинче ҫут телей ҫеҫ йӑл култӑр, ырлӑх пултӑр сана ӗмӗрех. Тав туса кӑмӑлушӑн сунатпӑр, савӑнӑҫпа ӑнӑҫу тулли лав. Чун ӑшши хӗвел пек ӑшӑ пултӑр, Турӑ патӑр мал ӗмӗт вӑй-хал. Савӑнаканӗсем амӑшӗ Зинаида Николаевна, мӑшӑрӗ Татьяна Николаевна, ачисем, тӑванӗсем, юлташӗсем паянхи кун юрӑ парнелетпӗр, чунтан саламлатпӑр. Мӑшӑрӑмӑн кӑвакарчӑн, мӑшӑрӑмӑн пӑрчӑкан. Киле урӑ таврӑнсассӑн шалу илнӗ вӑл паян. Мӑшӑрӑмӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр, чӑнкӑ терминатортан. Сулахая чупмасассӑн, эх, пурнӑҫ епле аван. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫав. Ҫамрӑк арӑмсене хамӑра телейлӗ туйма, ырлӑх курса пурӑнма нумай кирлӗ-и пире? Ай, ҫамрӑк арӑмсене ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑр манӑн ҫунатӑм, мӑшӑр ман хулиган. Арӑму хитре пулнишӗн хӑҫан кӗвӗҫме пӑрахан. Эс илнӗ венчет чӗррине тӑхӑннӑранпа хывман. Тур ҫырнӑ чунӑм савнине эп нихҫан улталаман. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене хамӑра телейлӗ туйма, ырлӑх курса пурӑнма нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑрман кӑвакарчӑн, мӑшӑрман пӑрчӑкан. Тӗнчере арҫын нумай пуль, лайӑхраххи ҫук санран. Мӑшӑрман ӑраскалӑм, мӑшӑрман чун ҫурри. Эс ҫумра ялан пулсассӑн, манран ҫук телейли. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Нимӗн те ҫук лайӑххи, ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе, чӗререн ай савӑнар тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ хаклӑ телекуракансем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире тепӗр кӑларӑмччен ырӑ, сывӑ пурӑнсамӑр.